Ahí le va a acompañar la, ahí le va a acompañar la.